ndingafuni ukuyisusa laa ndawo ye-30 bekumele ekuqaleni at least la 2-3 weeks zikhona ii-courses ama-learnership ini ezinothini abantwana abanozi-athenda abathile okanye kwii-ages ezithile ezino-athenda ama-courses for ama-businesses, small business enterprise, into ezinjengo-ospaza, izitendi, amakhawashi, ininzi amasaluni. Awuvele usuke uyokwenza isaluni ungasikhange okay mna ndiyaqhina. Okay, at least la nyaka yabo we-beauty therapy mhlawumbe ungenza unganoncedo kulo nkqubo leyo nje weyami ngayo le nduku yosimelela lulutho. Ndizama ukuthi South Government nayo makenza kanjalo benza kanjalo kwi-prepaid makakhipha la budget yamaphoyisa bendukula kula mali yena ukatha 10 uvusa namabhizinisi abantwana benza something ukuthi azini angabaniki yonke amaphoyisa lawo bazosala bala lamabhizinisi abathatha ingxenye yale mali. So umuntu makathi isibaza ngiyasifunda nayo imali start wathi salungekula nasi start jonga le mali mkhulu wake ngoku iphumele amapolisi millions. If eza millions were invested mhlambe kwinto ezinjengezi sithetha ngazo eza small business enterprise ngoku emva kwale 30 ngebe nethemba labantu abangaphi like they carry zininzi ndingabala ntoni na zininzi into eziphumayo. La mali lizawukhupha onke lama businesses kuthiwa ayashota because wonke umuntu unendlela aphiwe ngayo esandleni. Yiko bese iqale pha kulaa nto from esizalweni inkaba ungayazi uba iphi ibakhona into ebhidisayo. Sisibulele kwaba ke ngosebesondele uzawuthelele ke ngoku naye ke ngoku aphuphe kahle ininzi into ezolunga. Iphupha lilapha esandleni uvula kwakho esasandla kuthiwa mama lisebenze sonke sasidile ukuthi into ababethi imali nje ivulile ke sitholile yakwenzakala kodwa ngathiwa enje thengiwe yengande kunenzakala mayibuyele mkhulu ayenzanga nto imali sosebenawo izinjwayo abakhonto entsha ikwayisenisha iqalwa phansi okanye intsha bathenge imoto bathenge into abayenzayo cha ngoku thanisheka ama-South Africans and then ngapha silent march eyenzwayo yabona bafundile baqeqeshekile abantu abemini boMzantsi Afrika ayisalute la mali ibuye ingafani nezinye nizazi asikakhohlwa jonga kuzaba mnandi nina aba-enlightenment supreme state yenze sibone selemali ayinasebenzanga ibuye izonceda nengani zivula amabhizinisi lokushina anceda kakhulu kula mabhizinisi angekho onmandi. Kungoku Nkuluwa i-IEC ikwinkqubo zovoto ikwinkqubo zovoto nje umasipala okhansela emosi le-local ayo-province kukhona ngoku kuthiwa ngabanyula abaqatswa bango-councillors abanyulwayo. Ngoku kuzawufuneka ama-companies nabantu nentoni abazawusebenzisana nazo nentoni. Okay, aba ke ngoku bakhulu bebethembiswe ngabo bebe-investe kubo ii-companies ezinkulu ziyahamba hayi ngoba lapha mntana ezinye zi-unregistered ezinye nazi izitems zininzi nazi uyayibona amakhampani amakhulu apha yabo kodwa kobe sifuna ubiza amagama niyawava ayavela phaa kwezaa nkqubo zabantu abakhulu. Sukani lapha sizawujongana ne-South Africa yethu ngolu hlobo. Abanye ke mababe beyolungisa babuye nabo ke sizolungisana. Siyayidinga mani i-skills sabo kuba zininzi. Masiya nakwela cala le-military
izithobo intoni izinto ezingacingwanga uba zenziwa phi izithwani i-South Africa ikhuselekile mhlawumbe ikhusele intoni zezinye zezinto esingazicingiyo. Okay, ngoku after sibagxothile sizawutya ntoni, sawuphila kanjani kuba kaloku nesihlangu esi ndisithunga laphaya kunantsika ngubani laa mfolowa ubetha makwabo ubetha ngenye impumlo kalikhuzi bona hayi ngakwera engandifuthi hayi molweni South Africans mandibulele ngeli thuba nisiphalona ndicela sikhe sihlamahlongwane sihlalutye sidle mbathu kodwa sicinge sicebisane sakhane kodwa sibonisane ke ngalo mba oba ingaba sawukwazi na ukuphilisana sodwa emva koba abemi bengelilo eli loMzantsi Afrika baye babuyela kumazwe wabo. Ingaba sizaba nawo na amacebo oba sakhane okanye sizawuxhwithana na njengoba ngokubona uba nantso bekuthiwa ngoku ukutya wala makhula kuneepoyisi kubulala abantwana bafake ii-acid bakwenza ngeendlela ezithile kodwa kungoku kuthathwa okwakutya kubethwe esiswini vele ubhidiseke noba yeyiphi kodwa ke ikhona eyenzekayo nje uyayibona lani ingathi bekufike abantu apha bekucikileka bengena ezibhedlele besithini kodwa ngoku zihamba ziyothatha kwakutya nezanto zibetha kuthi okunye manje sinawo yani kuthiwa ngama-Thursday solo sokuqushiwe vele sebejove into zabo zogqekeza thatha uyabona awulile kanjalo mathe sizithandeni ngolu hlobo sizithanda ngalo bantakwethu South Africans ndinithanda nonke ndithi niphile kamnandi emakhaya nje kanjalo rhoqo soloko qho.